Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni tong ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni tong kosong tongnai lukurokni jwngjal kothomarokno sanani bagwi lukurokni khorangno haphangni khunjuo tubunani aboni bagwi kaisa. Hasteni tong kosong tongnai lukurokni jwngjal kothomarokno sanani bagwi lukurokni khorangno haphangni khunjuo khorang hornani bagwi haste haphang kaisa belaino nangkukmani yapri naharkha. Haphang bai lukurokni halok teibo kaham wngthun, abo uansugwino tangsalo Indranagar IT Bhavan-o 1905 helpline number ni se phiyogwi rijakha. Phiyogwi riphikha haste montri okra Biplab Kumar Deb, bono karwi bo phaimanjakha kubuni bedekni kuchuk beremni adongrok. Tabuk phung damchani simi hor damcham jora o sep rijaknai. Daktino 24x7 ni bagwi bo sep omo mannai. আপনারা সবাই অবগত আছেন, 2018-তে এই নতুন সরকার আসার পর আমরা জনতার দরবার শুরু করেছি। সেক্রেটারিয়েটে হতো এবং আমার সিএম হাউসে হতো, রেসিডেন্সি। ওর পরবর্তী সময় গ্রামীণ যে জনসাধারণ রয়েছেন, তাদের সমস্যা শোনা এবং সমাধান করার জন্য আগরতলাকে ছেড়ে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টের প্রত্যন্ত অঞ্চলে আমরা জনতার দরবার শুরু করেছিলাম। কিন্তু কোভিড পরিস্থিতি আসার পর সেগুলো থেকে আমাদেরকে দূরে সরে আসতে হয়েছে সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং এবং কোভিড পরিস্থিতির কারণে। তারপর থেকেই সরকার বিভিন্ন পদক্ষেপ নিয়েছে ডিজিটাইজেশনের মাধ্যমে আমাদের বিভিন্ন দপ্তরের সুযোগ সুবিধাগুলো মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্য। তো তার মধ্যে একটা বড় পদক্ষেপ সেটা ERS system, ERSS, সেটা পুলিশের এবং বিশেষ করে পুলিশের দ্বারা সেটা পরিচালিত হয়। 112, সে বিষয়ে আপনারা অবগত আছেন। এবং এই ERSS system Covid পরিস্থিতিতে রাজ্যবাসী এবং রাজ্য বাইরে থাকা আমাদের ত্রিপুরার জনসাধারণ যারা রয়েছিলেন, এরা বড় মাত্রায় উপকার পেয়েছেন, তা প্রমাণিত। এবং ডাইরেক্টর সহ সমস্ত আধিকারিকদেরকে সাধুবাদ জানাই যে কম সময়ের মধ্যে ERSS পর সিএম হেল্পলাইন, যেটা আজকে পুরো রাজ্যব্যাপী আমরা চালু করতে চলছি। আর তাতে 15ই আগস্ট আমি ঘোষণা করেছিলাম যে এই যে 1905, সেটা প্রাথমিকভাবে ধলাই ডিস্ট্রিক্টে চালু হবে সকাল 8টা থেকে রাত্রি 8টা পর্যন্ত এবং পরবর্তী সময় সেটা পুরো রাজ্যব্যাপী লাগু করা হবে। তো আজ থেকে পুরো রাজ্যব্যাপী সেটা লাগু হয়ে গেছে এবং ত্রিপুরার যে কোনো মানুষ যে কোনো জায়গা থেকে তার সুযোগ সুবিধা, তাদের বিভিন্ন স্কিম সম্বন্ধে জানকারি, সেই বিষয়ে সিএম হেল্পলাইনে সকাল 8টা থেকে রাত্রি 8টা পর্যন্ত প্রথম পর্যায়ে এবং পরবর্তী সময়ে আমরা সেটাকে আরও বিস্তার করব। 24x7, মানে 24 ঘন্টা সিএম হেল্পলাইন কাজ করবে, সেই দিশাতে সরকার কাজ করা শুরু করেছে। আমি আশা করি তাতে আপামর জনসাধারণের যে হয়রানি হয় অনেক সময় অফিসিয়াল সিস্টেমে বা কোনো কাজ করতে গিয়ে, তো অতি সহসায় নিজের বাড়িতে থেকে সেই কাজগুলো সমাধানের একটা রাস্তা তৈরি হবে। সমস্ত কাজ একসঙ্গে সমাধান হয় না, কিন্তু তার একটা রাস্তা তো বেরিয়েছে। কমসে কম মানুষ তো কথা বলতে পারবে, সিএম এর কাছে ওনার সমস্যা তো পৌঁছে যাবে। তো সেটা একটা বড় কমিউনিকেশনের মাধ্যম হবে। তাতে ত্রিপুরার মানুষের যে সর্বাঙ্গীন উন্নয়নের জন্য আমরা কাজ করছি, সবার সহযোগিতা পাবো, কারণ তার মধ্যে আমরা বিভিন্ন প্রান্ত থেকে যদি কেউ কোনো বিষয়ে পরামর্শ দিতে চায়, সেটাও গ্রহণ করবে সরকার। সেই পরামর্শ যদি যুক্তিসঙ্গত হয়, তো সেগুলোকে সরকারের কাজের মধ্যে প্রতিফলিত হবে। আর তার সঙ্গে সঙ্গে সিএম হেল্পলাইনে যারাই কল করবেন, কোনো বিষয়ে, সমস্যার বিষয়ে জানকারি দেবেন, ব্যক্তিগত সমস্যা হতে পারে, সার্বজনীন সমস্যা হতে পারে, তো সেগুলোকে সমাধান করার জন্য কল আসার পর এখান থেকে বিভিন্ন দপ্তরের কাছে রাইট আপ চলে যাবে এবং সেই দপ্তর থেকে তার রাইট আপ আবার এখানে আসবে এবং যারা কল করেছেন তাদেরকে সেই বিষয়ে জানকারি দেওয়া হবে। যদি সে স্যাটিসফাইড হয়, তবেই সেই কল বন্ধ করা হবে, না হলে পুনরায় ডিপার্টমেন্টকে পাঠানো হবে এবং যে কল করেছেন বা ফোন করেছেন, তার স্যাটিসফ্যাকশনের পরেই সেই কমপ্লেনকে বন্ধ করা হবে। ও সেটাও মনিটরিং করার জন্য IT department থেকে টিম বানানো হয়েছে। রাজ্য সরকার বর্তমানে 47টি পরিষেবা ই-ডিস্ট্রিক্ট বা ই-ডিজিটাল সেবা প্ল্যাটফর্মে অনলাইনে প্রদান পরিচর্যা চলছে। এখন পর্যন্ত 141টি পরিষেবা and two and digitise হয়ে গেছে। তাছাড়া 18টি দপ্তর এবং অফিসে ই-অফিস চালু করা হয়েছে। জাগ্রত ত্রিপুরা মোবাইল অ্যাপ চালু করা হয়েছে, যার মাধ্যমে রাজ্যের সাধারণ জনগণ সরাসরি বিভিন্ন কল্যাণমূলক স্কিমগুলো রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারের সেই বিষয়ে সেই অ্যাপে গিয়ে জানকারি নিতে পারেন এবং সেই অনুসারে নিজে অ্যাপ্লাই করতে পারবেন। আর তার সঙ্গে সঙ্গে এই জাগ্রত ত্রিপুরা যে মোবাইল অ্যাপ আছে, তাতে 193টি scheme on board করা হয়েছে। 193, 193 স্কিমস সেন্ট্রাল এবং স্টেট গভর্নমেন্টের। আর তার সঙ্গে সঙ্গে আজকে 1905 তো চালু হয়েছে সার্বজনীনভাবে, এবং মানুষ যাতে অফিসে না গিয়ে গ্রামের মধ্যেই সুযোগ সুবিধা গ্রহণ করতে পারে, সরকারি অফিসের বিভিন্ন কাজকর্মগুলো সমাধান করতে পারে, সেই দিশাতেও এই সরকার সর্বতোভাবে প্রয়াসরত। যেটা 2015-16 সালে ত্রিপুরাতে 394টি সিএসসি সেন্টার ছিল, common service centre, সেটা আজকের দিনে 1204। তো আপনারা কল্পনা করুন, যেখানে 394টি CSC centre, common service centre ছিল, সেটা 1204 common service centre আজকে ত্রিপুরাতে কাজ করছে বিভিন্ন গ্রামে। প্রায় 1100 গ্রামের মধ্যে আজকের দিনে common service centre আছে। আর এই কমন সার্ভিস সেন্টারগুলোর মধ্যে এক একটা পরিবারের রোজগার হয়, অথবা একটা কম্পিউটার, একটা ল্যাপটপ নিয়ে বসেছে, তো পুঁজি কতটা লাগে আপনাদের আনুমানিক সেটা বুঝতেই পারেন। ও সেটা দিয়ে সে নিজের বাড়ির মধ্যে থেকেও, কারণ গ্রামীণ লোকেরা জেনেই যায় যে এখানে বসে সিএসসি সেন্টার আছে, তো সেখানে এসডিএম অফিসে না গিয়ে, ইলেকট্রিসিটি অফিসে না গিয়ে, তো সেখানে বিল প্রদান করা যেতে পারে। এবং তার যে এক্সট্রা কোনো টাকা দিতে, মানে যেটা দেওয়া হচ্ছে সরকারের কাছে যেটা দেওয়া হতো, সেটা থেকেই একটা অংশ সিএসসি সেন্টার যে চালনা করছেন তাকে দেওয়ার ব্যবস্থা হয়েছে। তার জন্য আলাদা করে কোনো পয়সার ব্যবস্থা নেই। তাছাড়া সিএসসি সেন্টারগুলোতে কাজ করার ফলে গ্রামীণ মানুষের সেই সুযোগটা হয় যে সে তার জীবিকা নির্বাহের জন্য সে চাকরি করুক আর কোনো জায়গায় প্রাইভেট কোম্পানিতে কাজ করুক আর নিজের কোনো কাজ করুক। তো স্বাভাবিকভাবে যদি আমরা কোনো একটা জায়গা থেকে 10 কিলোমিটার, 20 কিলোমিটার দূর থেকে এসডিএম অফিসে আসি বা ইলেকট্রিসিটি অফিসে যাই, তো সেই দিনটা আমাদের চলে যায়, সেই দিনের আমরা যাই, যেটা আমার রোজগার, সেটা আমার কাছ থেকে চলে যায়। তো আমার বাড়িতে বসে বা আমার আশপাশে থেকে আমরা সেই কাজগুলি সমাধান করতে পারবো, তাতে বড় মাত্রায় ত্রিপুরা মানুষ লাভান্বিত হচ্ছে। তার সঙ্গে সঙ্গে এই 1204টি যে সিএসসি সেন্টার আছে, তাতে 1204টি পরিবার রোজগার পাচ্ছে। আর রোজগার 1-2 টাকা না বন্ধু, রোজগার সেটা 10 থেকে 40 হাজার টাকা পর্যন্ত রোজগার। আর সেগুলো আমাদের কাছে ডেটা রয়েছে। কেউ যদি বলে আমি 1000 টাকা রোজগার করি, সেটা আমি বিশ্বাস করবো না, কারণ কি আমাদের কাছে এই সরকারি ডেটা, এই কাজের বদলে 20 টাকা আছে, 20 টাকার মধ্যে 10 টাকা স্টেট গভর্নমেন্ট পাবে আর 10 টাকা আপনি পাবেন। তো এটা অনলাইনে দেখা যায়, প্রত্যেকটা সেন্টারে যারা কাজ করে সে কত টাকা রোজগার করছে, সেটা আমাদের কাছে সম্পূর্ণ ডেটা রয়েছে। তো এই ডেটা প্রমাণিত করে 10 থেকে 40 হাজার টাকা পর্যন্ত হাইয়েস্ট ত্রিপুরাতে এখন রোজগার করতে পারছে সিএসসি সেন্টারগুলোর মাধ্যমে। শ্রী দেববর্মাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাবো যে উনি এই কম সময়ে এই পদক্ষেপগুলো নিয়েছেন। আর ডিজিটাইজেশনের কারণে, অনলাইন হওয়ার কারণে ভ্রষ্টাচার মুক্ত ব্যবস্থা তৈরি হয়। আজকে যেমন হেল্পলাইন চালু করা হয়েছে, সিএম হেল্পলাইন, আমি দুইজনের সঙ্গে কথা বলেছি, একজন রানীবাজারের আর আরেকজন ইন্দ্রনগরে। তো সরাসরি তাদের সঙ্গে কথা বলার পর স্বাভাবিকভাবে সে কোন পার্টির হোক, কোন জাত হোক, কোন পন্থ হোক, সে বিষয়ে আমার কোনো অফিসার বা কোনো হেল্পলাইন বসে আছে, জিজ্ঞাসা করবে না যে আপনি কোন পার্টি। দীর্ঘদিন এই রাজ্যের মধ্যে এটাই ছিল যে সত্তাসীন পার্টির লোক হলে তার কাজ হবে, সত্তাসীন পার্টির লোক না হলে তার কাজ হবে না, থানাতে তার এফআইআর নেওয়া হবে না। তো সেটা থেকে বড় মাত্রায় এই হেল্পলাইনের মাধ্যমে মানুষ মুক্তি পাবে। এই যে রাজনৈতিক জাতাকলের মধ্যে পড়ে থাকা, আরে রাজনীতির দরকার রয়েছে, যখন ইলেকশন আসবে তখন হবে, বাকি সব আমরা কাজ করব। সারাদিনই মিছিল মিটিং করব, ডেপুটেশন দেব, এটা একটা বিজনেস বানিয়ে রেখে দিয়েছে। এগুলির পরিসমাপ্তি চাই আমি ত্রিপুরাতে। রাজনীতি করব কিসের জন্য? মানুষের জন্য, মানুষের উন্নয়নের জন্য, মানুষের কল্যাণের জন্য, সেগুলো সমাধান প্রকল্পে। নাকি আমি রাস্তায় বেরোলেই ট্রেন চলে আসবে, আমি রাস্তায় বেরোলেই রাস্তা তৈরি আসবে, এমন না। আমি রাস্তায় বেরোলে রাস্তার কাজ বন্ধ হয়ে যাবে, কারণ কি রাস্তায় কাজ করছে, আমি এখানে রাস্তায় বসে আছি, তো কাজ বন্ধ, কন্ট্রাক্টর কাজ করতে পারবে না। তো আজকের দিন অনেকটা চেঞ্জ হয়েছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে নরেন্দ্র ভাই মোদী 2014-তে যখন প্রধানমন্ত্রীর দায়িত্বে কাজ করা শুরু করেছেন, তখন থেকে ভারতীয় ব্যবস্থার মধ্যে এক আমূল পরিবর্তন এসে অনলাইন ব্যবস্থা, যে কোনো স্কিম তার অ্যাকাউন্টে পয়সা চলে যাওয়া, জনধন অ্যাকাউন্ট, এগুলো মানুষের মানসিকতার মধ্যে আমূল পরিবর্তন এনেছে। একসময় সেগুলো আমরা কল্পনা করতাম সেগুলো ইউরোপীয় সভ্যতাতে হতে পারে, আমেরিকাতে হতে পারে, চীনেও হতে পারে, কিন্তু আজকে আমাদের দেশেও বড় মাত্রায় ডিজিটাইজেশন হয়েছে। ত্রিপুরাতে 30,90,000 মোবাইল ফোন গ্রাহক রয়েছে। তো তার সঙ্গে সঙ্গে বড় মাত্রায় ইন্টারনেট কানেক্টিভিটি ত্রিপুরাতে রয়েছে এবং প্রতি 100 জনে প্রায় 75 থেকে 80-র কাছাকাছি ত্রিপুরাতে ইন্টারনেট ব্যবহার করা হয়ে থাকে। তার জন্য আমি গর্ববোধ করি। আমাদের রাজ্য ছোট হতে পারে, আমাদের জনসংখ্যা আমরা কম নই, নর্থ ইস্টের মধ্যে আসামের পরে সবচেয়ে বড় জনসংখ্যা ত্রিপুরার মধ্যে রয়েছে। তো সব দিক দিয়ে মিলিয়ে আমরা একটা ট্রান্সপারেন্ট সরকার যেভাবে কাজ করে সেই দিশাতে আমরা চলছি। আর তার সঙ্গে তো মুখ্যমন্ত্রী যুবা যোগাযোগ যোজনা, তার মাধ্যমে আমরা ভিশন ডকুমেন্টসে বলেছিলাম যে final year student যারা রয়েছে বিএতে, গ্র্যাজুয়েশনে, তো তাদেরকে প্রতি বছর যারা অ্যাপ্লাই করবে এবং যারা form fill up করবে, তাদেরকে আমরা মোবাইল স্মার্টফোনের ব্যবস্থা করব। আমরা প্রথম দফায় 7274টি অ্যাপ্লিকেশন আমরা অ্যাকসেপ্ট করেছি এবং তাদেরকে মোবাইল ফোন ব্যবস্থা করা হয়েছে এবং এই বছর আবার 15,000 আমরা দেওয়ার ব্যবস্থা করেছি। Form fill up হচ্ছে এবং সেই দিশাতে প্রত্যেক বছর আপনি আপ নিজের গতিতে সেটা চলতে থাকবে। আর IT start up, যে ত্রিপুরাতে কেউ কোনোদিন কল্পনা করেনি যে স্টার্ট আপের বিষয়ে আলোচনা হতে পারে, IT hub বিষয়ে আলোচনা হতে পারে। আমরা এক সপ্তাহ স্টার্ট আপ সপ্তাহ পালন করেছি, তার মধ্যে আমাদের প্রাক্তন IT central minister Ravishankar Prasadji অংশগ্রহণ করেছিলেন। আর সেই দিন আমি লক্ষ্য করেছি যে আমাদের এই সেই যে online virtual conference ছিল, তার মধ্যে প্রায় 2000-এর কাছাকাছি ত্রিপুরার ছেলে মেয়ে অংশগ্রহণ করেছিল এবং ওই দিনই যেটা আমার কাছে জানকারি দেওয়া হয়েছিল যে সেন্ট্রাল যে পোর্টাল রয়েছে IT start আপের, সেটার মধ্যে 35, 35টি ত্রিপুরার রেজিস্ট্রেশন রয়েছে। সেটা ত্রিপুরার জন্য একটা নতুন দিগন্ত, নতুন পালক। যে একসময় IT start up এই শব্দগুলো, IT hub এই শব্দগুলো ব্যাঙ্গালোর, পুনে বা হায়দ্রাবাদ, তার উপরে লাগু হতো, কিন্তু আজকে আমার ছোট্ট ত্রিপুরাতেও এই শব্দগুলো মানুষ জানে, এগুলো প্রমাণিত হয়েছে। আমরা সবকিছু করে নিয়েছি সেটা বলি না, শুরুয়াত তো করেছি। ডিজিটাইজেশন, অনলাইন রাজ্যের জিডিপিকে গ্রোথ করে। কারণ কি, যখন ভ্রষ্টাচার মুক্ত ব্যবস্থা হয়, and two and মানুষের কাছে তার সুবিধা পৌঁছে দেয়, মাঝখানে টাকা পয়সা এদিক ওদিক হওয়ার, নয়ছয় হওয়ার কোনো চান্স থাকে না, মাঝখানে কমিশনের কোনো ব্যবস্থা থাকে না। আর সেটা এই কোভিডের পরিস্থিতিতেও প্রমাণিত করেছে। আপনারা দেখেছেন যে জনধন অ্যাকাউন্ট, যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী পদক্ষেপ নিয়েছিলেন যে সবার অ্যাকাউন্ট খুলতে হবে, তো ওই সময় 42, 42 ক্রোর জনধন অ্যাকাউন্ট খোলা হয়েছিল। আর তার প্রতিফলন আমরা দেখেছি যে এই কোভিড পরিস্থিতিতে যখন 1000 টাকা করে মুখ্যমন্ত্রী প্যাকেট থেকে ব্যবস্থা করা হয়েছিল, তখন প্রায় 6.75 লাখ মানুষের কাছে ত্রিপুরাতে ডাইরেক্ট বেনিফিট ট্রান্সফারের মাধ্যমে আমরা 1000 টাকা করে পাঠাতে সক্ষম হয়েছি। Tini Dhanpur thangphuru phan phunukmani nukjakha yaksi bodolni adong Manik Sarkarno. Tini Dhanpur thangphuru phan phunukmani nukjakha yaksi bodolni adong Manik Sarkarno. Tini Katharia thangphuru chopomung kwlaina nangkha. BJP ni samung tangnairok bono kosom phano phunukhe lama kasulaikha, bono chopomano karwi boni malkhungno bo tokrukha, abono karwi bike rokno bo swbai sukup khaikha. Oro kwnwi bodolni bisingo no oro pataini sakderakha, yago CPIM ni borok rok kwbang khai phaimani nugwi BJP ni borok rok kharwi thangbaikha. Tinini patimungo kwnwi bodolni bisingo no sakderamani bo nukjakha. Omo hai urpati tongma jorao Manik Sarkar boni bodolni borok rok methepkha, methepma yagulo phano police rok bono bo thangna hwnma jagao rohorliya. Yagulo police rok bai kok banglamani yagulo jora kolok romwi lama achuk tongkha. Paithago Manik Sarkarno police rok haya phano bono twi misil khailaikha. Yagulo haino hai Baspukur hatio thangphuru haino hai tewaisa BJP CPM ni bisingo urpati rwma nukjakha. Oro bo haino CPM ni borok rok phan phunukmani nugwi BJP ni borok kharwi thangbaijawkha. Oro bo haino kwnwi bodolni bisingo sakderamani nukjakha. Police tear gas bo rinani nangkha. Yagulo misil khai Manik Sarkar Katharia block o thangwi deputation ribaikha. Deputation rima yagulo koktwma thumnani sai khwnarikha. যারা প্রোগ্রামে অ্যাটেন্ড করুক, থেকে আইছি, আমরা আটকে রেখে দিচ্ছি পুলিশে। কি কইতাছে তারা? তারা কি কইতাছে? আইনের শাসন না। কি কইতাছে? না, না, কোনো নিরাপত্তা নাই। কি কইতাছে? কোনো নিরাপত্তা নাই। পুলিশ, আমরা পুলিশের লাগবে না, সাহায্য লাগবে না। টাকা আমরার, আমরার। জনগণের টাকা। পুলিশ এখন কি কইতাছে? পুলিশ কি? পুলিশের বেতন নেয়। পুলিশ কি কইতাছে? পুলিশ কইতে আমরা যাইতাম না। কেউ আহত হইছে? আইন শৃঙ্খলা নষ্ট হয়ে যাবে। কেউ আহত হইছে? আমরা তাহলে আইন শৃঙ্খলা যদি নষ্ট হয়ে থাকে, তাহলে আগে যে পাঁচজন ছয়জন দিয়ে আমাদের রাস্তা অবরোধ করে বেরিয়েছে, তাহলে আইন শৃঙ্খলা নষ্ট হয় না? তারা Hakotor BJP hapang, hasteni BJP, IPFT, Tipra Motha hapangno jangri riwi khorao ongkhorjak yaksi bodol. Hakotor BJP hapang, hasteni BJP, IPFT hapang tei Tipra Motha hapangno jangriwi kholao ongkhorjak yaksi bodol. Khadumung twi kaichar sanmung khorang tisalai Mandai hati kwlwi rikha. Borokni kaichar sanmungni bere tongo samung humung manya sikla sirirokni bagwi bisio khorok 80 sebok tlangnani, joto bata manairokno tala 200 khe rang rinani, 125 amendment bill pass khai ADC ni yago phan kwbangma boksinai, ADC ni manthai rang jorani bisingo marinai, Kokborok kokno kerong bwchapni 8th schedule o machi tongnai, nok manjarokni mung tani manglak, nok kwrwirokno nok marinai, khorok 173 rwng phwrwngni sebok jai ma khlainai, income tax riyarokno tala 700 bara rang marinai, rega samung salnwi ra khlai rang 600 hajira marinai, o kaichar samungno twi yaksi bodol khorang sokromwi hakotor hapang, haste hapang tei ADC hapangno khoraikha. Kok nairok thani GMP ni tangphangkra Radhacharan Debbarma, hakotorni BJP, hasteni BJP, IPFT tei ADC ni Tipra Motha hapang tongkosong lukurokni bagwi tamo khlaikha swngmung tisakha. Bo teibo sakha, Tipra Motha Tiprasarokni bagwi tamo sanmung tubui phaikha Delhi o thangwi. Tipraland tei Greater Tipraland ba buphuru mano aming bo thwngo, sino ba lengo, obo hai kheno Tiprasarokno kobor waija rikha Greater Tipraland mungwi. Hasteo aswk khe Tiprasarok chacharara rega samung jai khe manliya. Kami amchaio baniya derajak, hati habao borokrok kesengjak. Borokrok bigra chasukha hinwi sakha GMP ni tangphangkra. Lukurokni yago tabuk rang kwrwi, paichanani rang kolokya. Bank, rail khobwi kwbangma ajithai thairok private sector khlai ribaikha. Yaksi hapang bisik 25 haphango tongphuru omo hai khwnayako, phiyaba tabuk borokrok bithi chawi thwinani nangkha, omo hai hinwi no kok sakha GMP ni tangphangkra Radhacharan Debbarma. সংবিধান সংশোধনী বিল Parliament o tongo, bono pass khaide. ADC jago tamnai 43 44 ta doptor tongnai. Nwng Tipra Motha, nwng Mangram Pradyot Kishore Debbarma, tamani Purno Chandra Jamatia, nwng bo samung tang mannai, khorang se tisa de, khorang se tisa de, dabi se khaide, kintu balai kheno khakamani kok. Obo rok se tisa ono hinwi chwngno uansuk laimani. O swkang bo Delhi thanglai pho. CEM, Deputy CEM, bebak mililai Delhi thango, chairman Delhi thanglaio. Kintu phaiwi ADC ni power ni bagwi kok sawano, Kokborok no ostom tobisilo ontorbhukto khainani bagwi hoito ba kok sapai hinwi kha khai tongma le, tamo hin tamo le salang hwnma le, chwng malai phaikha. Yang Brazil ni rastrodut bai malai pho, Britain ni rastrodut bai malai pho, London ni tamo bai malai pho, are nwng malai de rastrodut bai malai le Maharaj, ara tamna Victoria Maharani tongo, Elizabeth Maharani tongo, malai de kok kwrwi, chwng kuno apoti kwrwi. Kintu ADC ni bagwi, Tripura ni bagwi, Tiprasa ni bagwi, tamo dabi twi phaikha, tamo dabi ni kok saboka, o kok se chwng rajyo ni borok khnanani bwswng tongmani. Kintu belai kheno khakamani kok wngkha, chwng o kok khnaliya. Hwnkhe tamo khainai? Hwnkhe tamo khainai? Greater Tipraland, Greater Tipraland hinwi, are Greater Tipraland nini lorai khaidi. Buphuru ba mano, buphuru ba Tipraland no, buphuru Greater Tipraland no lukurok thwinai hida, tamo bo sinjo bo, tamo aming bo thwngo, sinjo bo, ha? Thwiyo hwnkhe chwng sinai bole. Norok neta rok hwnkhe khe kebo Greater Tipraland, kebo Tipraland hinwi tamnai tong kosong Tiprasa rokno kobor waijak nai mwtha sinai. 5 bosor wngkha, tabuk tei 5 bosor wngano, tei 10 bosor wngano, tei 15 bosor wngano, nono nasing tongnai de. Nono nasing tongnai da hino. Ahai khaiwi borok bai sini mini borokni jibonno twiwi thwinani thik ya. Aboni bagwi chwng Ganamukti Porishad Delhi naya pho, Biplab Deb naya pho, Tipraland wngliya. Kintu samung langwi mankha bwle. Chathai langwi mankha mo. Kintu tini tamo obostha? Mandai Bazar, Lalit Bazar, Rajchantai Bazar, Khumulwng Bazar, Khumtoya Bazar, Jompui Bazar, sara Tripura rajyoni bazar tini tamo kami chongbura hai wng tongbaikha. Borok kwrwi, pharjakya, sipjakya, kwbai, kubui, tamo obostha? Naisingwi naila takhurok bukhurok. Tini thake ei Mandai bazar no norok omtwi da nukmani? Omtwi da nukmani sade. Usigwi paiya Mandai bazar. Phungni 4ta, aichukni 4ta theke horni 9ta porjonto bazar wngo. Wahan phalnai rok, borok bai kok sao ang. Tamo kok sa, mangso phalnai rok sao. Age hingkha khe beng wa kotor man, 80 kg wak beng man, 120 kg wak beng man. Abo rutulai painani bagwi bepari rok 30 kg ojoni wak ni bisi pairikya, karon phalwi maya. Abono jodi tisai tongkha hwnkhe sumui thango, sogwi thango, pore tini phalwi maya. Aboni bagwi wak bepari rok 40 kg, 30 kg bisi wak se painani nailiya. Je Mandai bazaro wak bara pani dina porjonto tamnai. Tamni bagwi borokni yago puisa kwrwi. Lukuni yago puisa kwrwi, aboni bagwi twma BJP, twma Tipra Motha, twma IPFT, twma CPM, twma tamo nai tong kosong tongnai lukurok. Tini hakar obostha choli tongo. Sala takhurok bukhurok majaya buma bai bwsla BA pass khaiwi majaya bisai thinai nango. Tripura rajyo Bamfront amolo kunu dino wngkha da? Majaya maningya kotok sori thinai nangkha. Bamfront ni 25 bosor wngkha da sala takhurok bukhurok. Tini tamoni bagwi wngkha babo. Obo wngkha borokni yago puisa kwrwi. Kwtal khe chakri bakri to chini president sakha. Chakri bakri to mang se tang sidi siklarok. Biyang chakri, biyang bakri, biyang 40,000 ni 80,000 beton mannai. Tini chakri bakri khainai rok. Daying hangnas kwrwi, pension kwrwi, GPF kwrwi, tamo tongsi sala? Tamo tongsi? Somosto kisu sarkar khe chini kha. Tini are Biplab Deb samung tangnai, biyang bai tangnai, bahai khe tangnai. Ayang Delhi se jodi abo hai meeting kaklai. Tini Mandai Gramin Bank tongma se, Mandai UBI Bank tongma se. O bank se tini o Delhi ni Narendra Modi sarkar Punjab Bank ni tini phalwi je tamnai UBI Bank, Mandai ni UBI Bank to UBI hinwi tamnai saksa sa saksa sa khe swijak tongma se. Tini o sinani odhikar porjonto kwrwi kha. Tini o jaga tamo Punjab Bank hinwi se swima siri sini. Tini tamo obostha choli tong? Bank phalde, rail phalde, tabuk lama porjonto 26,700 kilometer ni upor lama. Assam Agartala ni hai lama no porjonto phalwi chiri de. Desini yago tamo tongsi? Rail gari phalde, rail lama phalde, rail station phalde, college phalde, university phalde. Boran chakri wngnai, boran nini bwsa bwtwini samung wngnai to sala ba. Samung wngnani kwrwi. Ekta onischita future, bhobishyot. Mwnakni jaga chwng himwi tongkha takhurok bukhurok. Ekta ondhokar. Kubui no uansugwi naikha hwnkhe sa Biplab Deb emang phunukha lukurokno. Norok sikla jara tongnairok miss call bai se chakri wngnai, hajar hajar ya lokho lokho 7 lokho borokni chakri wngnai, samung wngnai. Rega samung tangjanairok, sadharon tong kusung luku tongnairok, bata manwi bwrwichwk bwra randi bandi thangwi tongnairok, norokno emang phunukha, aswk bata rwnai, aswk samung rwnai, aswk chathai rwnai, chakri bakri khainairok, norok je beton mano, bwsa kaham khe pori manya, English medium pori manya, ek tala nok tangkha, dui tala nok tangwi manya, o beton bai chukya, taibo double beton wngnai, 20,000 beton mannai, 40,000 mannai, 40,000 beton mannai, 80,000 beton mannai. O emang phunugwi sorkaro phaikha. Tini tamo wngkha sala takhurok bukhurok. Kok tisayawi, aborokni birudde choba khaiyawi, sudu thansa simi sakhai, o thansa chwngno mungsa ri manya. Aji takhuk bukhurok, chwng Ganamukti Porishad, Tribal Youth Federation hoite abo koboknai. Phaidi takhuk bukhurok, chini desh gonotantrik desh, gonotantrik odhikar tongo. Nwng je kono dol khai mano, je kono dabi tisai mano, kintu sudu sakni aboni bumungwi abar bukhugo thansani kok sawi je onnayni birudde kok sanai, nyay odhikarni bagwi kok tisanai, borokni samungno kasokhai sabo lab wngnai? Chini Bharat hasteni tabukni sorkar BJP, RSS thangnai 7 bochor i deshno jora lutinai, thangnai 7 bochor i deshni orthonitino jora swbai rwnai, borokno lab wngnai. Chwng jara Tiprasa ba wansa bigra borok, chini mungsa lab wngnaiya. Wngwi chwng tei waisa ang kobongwi naio, Ganamukti Porishad hoite phaidi, chini gonotantrik je samung tangnani bagwi, lukurokni kok tisanani bagwi, tong kwchang tubunani bagwi, sak sak walai sulai khaiyawi, tai Tripura rajyoni jotto lukurokno jara bigra borok borokno thansa khaiwi, chini deshno jara lutinai, rajyono jara lutinai, chwngno imang phunugwi chwngno jara thokoknai, chwngno taibo ukulogo jara chwngno abo khainai borokni birudde kok tisanani wngthung aswk sawi tai waisa jotto bill pass khaidi. Kokborokno Constitution ni 8th Schedule o tisokdi. Chwng dabi khlaio. Aboni loge loge je Tripura rajyo chini borokni bagwi je somosto manthai, peon hoite first class gazetted officer jora, abo tabukni jot sorkar 100 point roster maniya, Reservation maniya, tamo civil ni chakri, tamo police ni chakri, tamo teacher ni chakri, tamo clerk ni chakri. Tripura jodi sorkar tabok o phatarni borokno tubuiwi kodin swkango bo JRBT hinwi kaisa chakrini abo wngkha, written exam wngkha, 10,000 borok phatarni phaio, 10,000. BJP ni netarok tai kubun rajyoni borokno rang bai o chakri phalwi chanani bagwi je kota chakri nai o bebosta khai tongo. Chini Tripura ni borok manlaiya, aboni bisingo bo chini Tripura jini chwng Tiprasarok, Scheduled Tribe hinnairok chwng manlaiya. Chini Tripura hasteo emon kono para kwrwi je parao MA pass, BA pass, 12 pass, matric pass chini takhuk bukhuk kwrwi. Boro thangnai, thangnai 3.5 bochor khoroksa phano engineer hoite abo khaiwi class 8 pass keboni bagwi kono chakri thangya. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Kangsaro GMP Krishnanagar Local Committee ni bwkhaktwi Bubagra Akhor ni korni chongmani amchai kaisa. Tangsalo GMP Krishnanagar Local Committee ni bwkhaktwi Bubagra Khor Agulini Cordial chongmani amchaio kaisa panda khlaijakha. Phaimanjakha GMP Central Committee ni kasko Jitendra Chaudhary asalo koktwma thumnai bwskango phaiwi pandano twi kok sawi khwnarikha. আজকে আমরা এখানে গণমুক্তি পরিষদের সভ্যপদ সংগ্রহ অভিযান শুরু করছি। প্রত্যেক বছরেই আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের ট্রাইবেল অংশের মানুষের কাছ থেকে সভ্যপদ এবং তহবিল আমরা সংগ্রহ করি। আমাদের সভ্যপদের নিয়ম হলো 18 বছরের ঊর্ধ্ব, অর্থাৎ প্রাপ্তবয়স্ক যে কোনো যে ট্রাইবেল পরিবারের সদস্য, যারা গণমুক্তি পরিষদের লক্ষ্য আদর্শকে যারা সমর্থন করেন। আমাদের লক্ষ্য আদর্শ হলো, আমাদের এই সংগঠন ট্রাইবেল সংগঠন হতে পারে, কিন্তু আমরা বিশ্বাস করি ট্রাইবেল হোক, নন ট্রাইবেল হোক, হিন্দু হোক, মুসলমান হোক, সমস্ত অংশের মানুষের শান্তিপূর্ণ সহাবস্থান এবং গণতান্ত্রিকভাবে সমস্ত অংশের মানুষের অধিকারকে সুনিশ্চিত করার মধ্য দিয়েই সমাজের সমস্ত অংশের মানুষের কল্যাণ হতে পারে। সেই লক্ষ্য এবং আদর্শকে সামনে রেখেই 1948-এর মে মাস এই গণমুক্তি পরিষদের জন্ম হয়েছিল। গত সাড়ে সাত দশকে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে বহু চড়াই উতরাই, কারণ যে সব সময় যে গণমুক্তি পরিষদ বা ত্রিপুরা রাজ্যের অন্যান্য গণতান্ত্রিক শক্তিগুলোর তার লড়াই সংগ্রাম বা কর্মসূচি প্রতিপালন করতে গিয়ে যে স্বাভাবিক পরিস্থিতির মধ্য দিয়ে গেছে এরকম নয়। যেমন আজকের ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেও, ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি সরকার আসার পরে অন্যান্য সমস্ত গণতান্ত্রিক Gandachara bwkha haste thana kiting khlaijak bwrwi bodolrok khoroksa kok sichajakha drugs baniya khlainani phiyogwi rohormani bagwi. Gandachara bwkhakste thana kiting laikha bwrwi bodolrok khoroksa kok sichajaknai drugs baniya khlainaino phiyokma bagwi. Patimungo saimankha tini Gandachara bwkhaksteni 33 KB Rodpara Kusum Boiragi mungwi khoroksa borokni nukhungo amchaini bwrwi bodolrok drugs romnani bagwi kholao ongkhorwi drugs ni kisa manwi khobwi Kusum Boiragi tei bini bwsla Brinabon Tripura tei Biswajit Bonik mungwi khorokthamno romlaikha. Biswajit Bonikni nukhungo rwchapmung khlaiwi kaiba mobile, rang, drugs ni manwi khwnwirok mankha, yagulo naimwthangni yago riwi rohorkha. Phiyaba kisa jorani bisingono Kusum Boiragini umor rakma bai tei bono sonasi wngma bai phiyogwi rikha naimwthangrok. Abo bai jolijagwi amchaini bwrwi bodolrok khorang tisalaikha, haini bai yokya wngwi paithago teisa haino hai bono thanao romwi ma tubukha. Patimungno twi Gandachara thanani OC Kishore Ochoi tamo sakha khwnai naidi. Na, ya suitcase rok lai ri, ri tongnai. Gandachara thana wngwi nai tini chwng Horipur area o Biswajit Bonik bazaro bebsayi bo masa, tei Horipur ni borok no tei duijon. Borokno chwng romnani, romwi mankha public ni sahajyo ebong police ni uddog ni bisingo. To borokni yago temon obhijog tongmani je drugs rok phalo, drugs rok nao. Se obhijog no borokno detention wngkha. Chwng nai tongo borokni yago tamo tong kwrwi, aboni bisingo drugs rok manjakya wngphano prai tin theke charta mobile rok manjakha. Aboni bisingtwi chwng naiyano e mobile rok odo borokni phaikha, bahai wngkha, kaisa swkni khokjak de wngkha, na khogwi de nakha. Abo obosoi police todonto khaina tikhlainai. Bad baki to teibo jodi kwbangma jukto tongkha hinkhe ah jagao chwng obosoi abo todonto bisingtwi tikhlainai. চলো, যাইতে লাগবো। চলো, যাইতে লাগবো। আমরা বিশ্বজিতের হাতে নাতে ধরছি, ধরে প্রশাসনের কাছে দিছি, ফিরা দিছি ঠিক হয়, আর বাড়ি গিয়া চেক করছি, চেক করে মোবাইল পাইছি চারটা, ক্যাশ টাকা পাইছি বউর হাতে টাকাটা, আর ড্রাগস পাইছি। টাকাটা বউর হাতে আমরা দিয়া বর্ডারে রয়ে গেছি। তো আপনি কি জানেন আপনার স্বামী ড্রাগস বেচতো কে? জানি না তো। জানেন না আপনি, না? কোনোদিন জানার চেষ্টা করছেন না? সে কি ড্রাগ খাইতো? ড্রাগস নিত সে? দেখছেন না? Sarva Shiksha mamlano twi hasteni kuchuk dorbarno haste haphangno jora rikha taisa borokno twi naikolnani bagwi. Sarva Shiksha mamlano twi hasteni kuchuk dorbarno haste haphangno swkangni dagimung maninani bagwi hati brwini jora rikha. Sarva Shiksha rwngphwrwngni sanmung regular khlainani bagwi sanmung haste haphangni thani swkangni simingno khlaijagwi tongmani, phiyaba haste haphang borokni sanmung gosiya wngma bai Sarva Shiksha rwngphwrwngrok kuchuk dorbar nogo koksilchamani. Aboni bisingtwino mamla saklaijakha, tangsalo haste haphangno jora khajakha, jora rijakha hati brwini. এগেনস্টে একটা কন্টেম্পট মামলা ছিল। আমাদেরকে, মানে, ত্রিপুরা হাইকোর্ট একটা রায় দিয়েছিল 23rd ফেব্রুয়ারিতে, 23rd February 2021 একটা রায় ছিল, 6 মাসের মধ্যে ত্রিপুরার যত এসএসসি কর্মচারী আছে তাদেরকে রেগুলারাইজ করার জন্য। কিন্তু সেই সময়সীমা অতিবাহিত হওয়ায় আমরা আবার একটা কন্টেম্পট মামলা করি। সেই মামলার আজকে শুনানি ছিল। সেই শুনানিতে কোর্টের কাছে ত্রিপুরা সরকার লিখিতভাবে জানায় যে আগামী 4 সপ্তাহের মধ্যে সেই, মানে, যারা, মানে, রেগুলারাইজের দাবিদার তাদেরকে রেগুলারাইজ করবে ত্রিপুরা সরকার। আপনাদের কি বক্তব্য ছিল? আমাদের বক্তব্য তো এটাই যে 6 মাসের মধ্যে রেগুলারাইজ করা হয়নি, তো তার জন্যই তো আমরা আবার পুনরায় মামলা করি, কন্টেম্পট মামলা যেটা। তো বললো এখন, মানে, আমাদের মামলার জবাবে সরকার বললো যে ওরা সুপ্রিম কোর্টে আর যাচ্ছে না এবং এটাকে ফাইনাল করার জন্য বা রেগুলারাইজ করার জন্য যে সময়টা দরকার, একটু সময় চাইলো। তো সময় চাওয়াতে কোর্ট 4 সপ্তাহ সময় দেয়। সরকার পক্ষ থেকে। মাননীয় উচ্চ আদালতের প্রধান বিচারপতি কুরেশি সাহেব এবং বিচারপতি সত্যগোপাল চট্টোপাধ্যায়ের বেঞ্চে আমাদের মামলার শুনানি হয়। কন্টেম্পট পিটিশন আমরা করেছিলাম। তো এই মামলার শুনানিতে রাজ্য সরকার পরিষ্কারভাবে জানিয়ে দিয়েছে যে আমাদের কেস তারা, আমাদের মামলাটিকে চ্যালেঞ্জে তারা যাবে না এবং আগামী 4 সপ্তাহের মধ্যে নিয়মিতকরণ সহ, পেনশন সহ অন্যান্য সুযোগ সুবিধা প্রদান করার জন্য মাননীয় উচ্চ আদালত নির্দেশ দিয়েছে। কি ছিল আপনাদের বক্তব্য? আমাদের বক্তব্য ছিল যে আমরা দ্রুত নিয়মিতকরণের জন্য রাজ্য সরকার যে করার জন্য যে উচ্চ আদালত রায় দিয়েছিল, এটা মান্য করিনি, তার জন্যই আমরা কন্টেম্পট পিটিশন করেছিলাম। তো এই পিটিশনে আমরা তুলে ধরেছি যে আমাদের যেন দ্রুত পূর্ববর্তী রায় কার্যকর করে। Santirbazar bwkhak hasteni Photichhari Garo Colony amchaini lukurokni luajimung bai kaisa football bataimung panda songchajakha. Santirbazar bwkhaksini Photichhari Garo Colony ni amchaini lukurokni luajimung bai kaisa football batalaimung songchajakha. Tabuk sikla hoda twrwk twrwk mobile bai gwdalwi thangwi tongo, drugs bai kubulwi mwnakni lamao yapri sewi tongo. Digital jora wngma bai siklarok mobile bai juda juda online game ni bisingtwi bo busy wnglai tonglaio. Abo bai seleni lamao bo thangwi tongmani kwlaio. Aboni bagwino haino hai siklarokno thwngmungni bisingtwi kha sicharinani bagwi Garo Colony amchaini lukurokni luajimung bai knockout football batailaimung songchajakha. Batailamungo kai thamchi bodolrok batainai kwplai wngnaino khok nwichi sai rangni sokat bo yapharjaknai. A salni batailaimung pandao phai manjakha TTAADC ni EM Suhel Debbarma, Salgra Zonal ni Chairman Debojit Tripura, Joint Chairman Horendra Reang, Sub Zonal ni Chairman Ranjit Reang akosong. Sari kaham. Tini puila chini Potisori eba Potisori Garo colony phaiwi belai belai kheno tongthokha. Tangwi hinkhe puila chini Garo colony phaiwi chini thwngkwrwngno nugwi belai kheno khakchangkha. Puilano chini amchaini leader, chini borom gwnang Kongkon Murasingno belai kheno hambai. Tini omo hai jora swnamwi chini lukurokno, thwngkwrwngno bwskango thwngsa khlaimani bagwi. Aboni yagulo chini norokni, chini yangni jotoni kaham kaham leaders rok, chini joto leaders rok, tei chini teibo tongo chini South Zone ni chini chairman, chini MDC Debojit Tripura, teibo tongo chini tei khoroksa vice chairman chini ata Horendra Reang, teibo tongo chini kwbangma chini leaders rok, bwrwi bodolni, youth ni, tei joto okra leaders rok. Borokno bo belai belai kheno hambai. Tei thwngnai, chini o thwngna ulo bo dol thwngnai phainai. Chini dolni no belai belai kheno kha kaham. Chwng jotono sai mano, thwngmungni bisingtwi chwng sak kaham, kha kaham, tong kaham tongwi mannai. Omo hai kheno chini kwbangma players rokno kwrwngkuk swnamwi, omo hai kheno chwng twrwk twrwk khlaiwi, chwng thwngmungni hapharo sasawi, chwng bwskango national player, international player sanna bagwi chwng yapri rwi mannai. Tini chwng obo nugwi tongo, norokni amchaini no chini kwbangma kwrwngkuk thwngkwrwngrok, chini Amin Murasing tongo, tei chini Moni Shankar Murasing tongo, teibo chini thwngkwrwng kwbang kwbang tongo, national international player tongo. Omo hai amchai tini phaiwi ang sak sakno belai kheno khatungkha, tongthokha, tei bwskang jorao chwng chini chwrai chwrai rok bwrwi rok thwngmani bo nukha, borokno bo teibo bwskang kaham khe coaching rwui, kaham khe train khlaiwi bwskango national eba international player sanna bagwi chwng teibo chaitoknai eba bwskang jorao teibo tournament oyang hai conduct khlai tongkhe chini players no kaham kaham khe chwng khaiwi chini joto leaders ni bisingtwi chini kaham kaham leaders no swnamnai. Tei tini bisi kok saliya, tangkhe jora kisa norok thwngmungni bisingtwi chini amchaini joto lukurokno tongthok ridi, tei dolni bisingo norok kha kaham yapharo norokno, tangkhe dolsa chenwi thangphano, dolsa hari thangphano, abo kuniya dolni bising dolsa chennaino, tangkhe dolsa chenkhe tei dolsa chenai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, monthly income scheme, 5 years NAC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tini tangsal phung damsi hai tama jorao Tipra Motha Korbuk Division bwkhaktwi kaisa lahar himbotok panda songchajakha. Tini tangsal phung damsi hai tama jorao Tipra Motha Korbuk Division bwkhaktwi Sukna Sora hatio kaisa lahar himbotok khlaijakha. Asalni himbotogo phai manjakha YTF Central Committee ni yakchu kasko Gaurav Mok Chaudhary, YTF Central Committee ni adong Surojit Marak, Herenmoy Tripura, Donsen Tripura akosong. অন্তর্ভুক্ত করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অষ্টম তফসিলে অন্তর্ভুক্ত করতে হবে। অষ্টম তফসিলে অন্তর্ভুক্ত না khlainai. তাদের ফান্ড দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। নাইলে অবরোধ চলছে। চলছে, চলছে। লড়াই চলছে। চলছে, চলছে। আমরা বসা দিয়ে আমরা কোনো আজকের এই বাজার সভায় নারী পুরুষ দলে দলে যোগ দিন। আজকের এই বাজার সভায় নারী পুরুষ দলে দলে যোগ দিন। এডিসি উন্নয়নের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। আগামী এডিসি উন্নয়নের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। রাজ্যের শান্তি সম্প্রীতির উন্নয়নের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। এডিসি শান্তি সম্প্রীতির উন্নয়নের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। এডিসি শান্তি সম্প্রীতির উন্নয়নের সাথে তিপ্রা মথা লড়ছে। মহারাজা চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। বুবাগ্রা চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। মহারাজা চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। বুবাগ্রা চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। মহারাজা আই হোসো, আই হোসো, আই হোসো। Khulumkha jotono. Chwng tini Suknasuri ADC village, Silasuri RD block ni khopjaknai Suknasuri kaisa ADC village o chwng tini bazar soba khaikha. O bazar soba o chini phai manjakha chini central ni YTF ni vice president Sihanu Mok, tei bo chini Korbuk block committee ni president Hironmoy Tripura uposthit tongo. 28 nong candidate je constituency larwknai, Silasuri ba Monu Bongkulni Sir Johnson Tripura tongo uposthit tini. Bini loge tongo central ni chini GS sokphaijak, Da Sanjoy Manik Tripura. Hingke bini loge chwng bebakno thansa khai choba nokhorkha je Greater Tipraland tini je bazar soba 28 Monu Bongkul area o khopjago je ADC village. O ADC village o chwng tini bazar soba khaikha Suknasuri ADC village o. O soba o kwbangma no chini Buma Bodol, EU, Tipra Motha ni kwbangma no leader rok phai sokphaijak. O sokphaimani bagwi ang belai no bwkha hamjajak ba bwkha tongthokjak tini je central ni chini youth ni vice president phaijak, phai sokphaijak, bo bo phai sokphaimani onek kha bai hamjakma yapharkha, bo aswk hachalni phaiwi chwngno choba rwkha o program o. Haini bagwi chwng phainai chini bwskango 14 tarik kaisa chwng date khibijak, chwng BDO saheb bai thangwi kok salainai, chwng kaisa block deputation tongo. O block deputation o bo haino hai chini central ni bo kwbangma leader song sokphainai. Haino hai chini Tiprasa rok bebak thansa wngwi Greater Tipraland ni choba nokhorwi chwng block deputation rwnai. O block deputation o bebak phai manjakni bagwi ang kha koinai. Tei ang ki koi ekta kok sa orono mwthakjakha. Haino hai nogo rima musuk lairema jorao ha ari brindia rok bai kasujakha. Haino hai nogo rima musuk ari bisingtwi laina naima jorao ari mwrwngnai brindiarokni yago romjakha khoroknwi samung sitra khlainai tei mankha musuk maksini. Patimungo saimankha Yakub Nagar BOP 139 nong BSF jawanrok hwijak koktwmani bisingtwi malkhungo musuk kupulung TR05D1642 tei TR02G1904 lamani khungnwi Bolero malkhung Ichalai Sora amchaio romwi mankha. Romjakha khoroknwi mung Sakil Ahmed, buphani mung Abdul Karim tei Abdul Muslim, buphani mung Abdul Salam. Khoroknwi nokno Unokoti Hangkor Deurachora amchaio. Aboni yagulo BSF brindiarok musuk khobwi khungnwi Bolero malkhung tei khoroknwi samung sitra tangnaino Kodomtola thanai naimotharni yago yapharwi rohorkha. Tini borokno Hangkor Dorbar nogo tisajaknani. Tripura haste borok bai kitingjak, kwkhrangjak, phiyaba raida chayatwi borokni buphang tanai tongo samung sitra tangnairok. Tripura haste bolong bai kitingjak, khrangjak, phiyaba raida chayatwi buphang waphang tanwi rawi baniya khlainairok khaino tongo. Omo hai kheno Salbrum Teliamura bolong tang bedekni tangphangrokni thani hwijak koktwmani bisingtwi wairwi malkhung kuplungrok manjagwi tongo kath. Haiphano mwthakjayakho tabukbo abo bai bolong teibo twrwk twrwk kwmarwrwk. Teisa haino hai hwijak koktwmani bisingtwi Teliamurani bolong tang bedek tangphangrokni kaisa bodol thanai koktisal hor damsisa hai tama jorao Atharmura hachugo raida chayatwi kath langna nai tongphuru kwbangma kath kuplung Maruti van romjakha. Hatio rangmari khok nwi rasai hai wngani hinwi sajakha. Patimungo saimankha thanai koktisal horo Teliamurani Forest Range Officer Supriyo Debnathni thani achomsa hwijak koktwmani bisingtwi koktwma sokphaimani. Aboni bisingtwino a salo kaham bwthaibo mankha. Phainai salobo omo hai samung bwtang khlaijaknai hinwi sajakha. আজকে আনুমানিক 8:30টার দিকে আমরার কাছে একটা খবর আইছে যে একটা গাড়ি আঠারোমুড়াতে লোড হইতেছে, লোড হইয়া আইব। তো সেই অনুযায়ী আমরা একটা প্রাইভেট ভেহিকেল নিয়ে সেটা গেছি এবং আমরা যে ভেহিকেলটা আছে সেই ভেহিকেলটা 36 মাইলে এটা একটা জায়গাতে অ্যাম্বুশ করে বইয়া আছিল আর কি। তো আমরা মোটামুটি মুঙ্গিয়াকামি বাজারটা পাইরিয়া সেটা 39 মাইলের কাছাকাছি, ওইখানে এনএইচের কাজ চলতেছে, সেই কারণে রাস্তাটা জ্যাম হয়ে আছিল। তো এখানে আমরা একটা সুইটেবল জায়গা দেখে এখানে অ্যাম্বুশ করছি। তো অ্যাম্বুশ করার পরে কিছুক্ষণ পরে, ধরেন না প্রায় ঘন্টাখানেক বওয়ার পরে, ওইখানে অপোজিট ডাইরেকশন থেকে একটা গাড়ি, এই গাড়িটাই মাল নিয়ে আসিরা, মানে টিম্বার নিয়ে আসিরা, ইলিগেল টিম্বার নিয়ে আসিরা আইতাছিল। তো সেই সময় আমরা ওই গাড়িটারে, প্রাইভেট ভেহিকেলটা নিয়ে আসিরা এই গাড়িটার ধাওয়া করি এবং মুঙ্গিয়াকামি বাজারের কাছাকাছি একটা জায়গাতে আমরা গাড়িটারে আটক করি। আটক করার সাথে সাথে আমরা রেস্কিউ টিম যেটা অন্য জায়গাতে অ্যাম্বুশ ছিল, উইদিন 2 অর 3 মিনিটস তারা ওইখানে পড়ছে। তারপরে আমরা এখান থেকে গাড়িটারে সিজ করে এখানে নিয়ে আইছি। তো বাজার মূল্য কত এবার? এই গাড়িটাতে আনুমানিক ধরেন 20-25 ফুটের মতো কাঠ আছে। আচ্ছা। প্লাস গাড়িটা নিয়ে এসে আনুমানিক লাখ দুয়েক টাকার মতো, 2 লাখ টাকার মতো। স্যার, এর সাথে কি কাউকে আটক করা সম্ভব হয়েছে? না, বেসিক্যালি রাস্তাটা কন্ডিশন ভালো না, তো সেই কারণে আমরা গাড়িটা একটু দূরে থামাইতে লাগছে, কারণ যেহেতু প্রাইভেট ভেহিকেল, ওই ভেহিকেলটার বাড়ি দিতে পারে। সুইটেবল লোকেশনে যেহেতু থামাইছি, দূরে আসলো গাড়িটা একটু, তো ড্রাইভার ওইখান থেকে পালাই যেতে সক্ষম হয়েছে। আচ্ছা স্যার, এইভাবে প্রতিনিয়ত এই যে আপনারা এই বনদস্যুদের হাত থেকে বনকে রক্ষা করার জন্য অভিযান চালিয়ে যাচ্ছেন, আপনারা সফল হয়েছেন, কিন্তু এই ব্যাপারটা কিভাবে দেখছেন যে বনদস্যুরা এই ক্ষেত্রে আমরা কাভার যতটুকু দিতে পারতেছি, আমরা চেষ্টা করতেছি আপনার। তারপরেও তারা যেটা কাটতেছে, আমরা রাত্রেবেলা অ্যাম্বুশ করতেছি, দিনে অ্যাম্বুশ করতেছি এবং বিভিন্ন জায়গা থেকে যখন স্মাগলিং করে তারা, তখন আমরা সাকসেস পাইতেছি। আমরা আশা করি যে এইভাবে যদি আমরা চালায় যাই, তাহলে এটা কমবে। ঠিক আছে, thank you. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitoni chaywi Swrangchati Kokborok.